Haikhe Tiprasarokni accord no twiwi miyao tei philsa kok sai laijak kha Delhi o thangwi Bubagra song. Haikhe bo o jaga o samani je Tiprasarokni accord no twiwi bo sao je o Tiprasarokni accord ni twiwi kok salai tonglaimani omo kaham no choli tongo, tabuk second round choli tongo. Haikhe Bubagra sao bo compromise khaiya Tiprasarokni bagwi je manthai sokthai tongmani omono tubunani bagwi teibo chesta khlai tongnai, teibo tubunai hinwi sao bo. Tei bo teibo sao kunu demand o phano bo ukuluk usruya kho je agi kok sai tongmani amtwi no sawi tongo hinwi. Tei third round bo tei 2 month yagulo borok salainai hinwi sao bo. Je Tiprasarokni manthai soktaino bo sani tongmani constitution solution 2 and 3 no twi bo demand khlailai tonglaimani, amono twi bo kok sajagwi tongo, amono chwng phirogwi nahaya kho a kokno hinwi bo Bubagra sao media rok bai swngjakmani yagulo. Tei kwbangma accord o tongmani Tiprasarokni land right rokno twiwi tei Tiprasarokni language tei fund rokno twiwi amono twiwi bo kok saka hinwi Bubagra sao. Tei amtwi khe teibo sanani nangkha khe bo sawi thangnai, thwiyasakno sawi thangnai Tiprasarokni hamkraini twiwi tei bwswk step sana nang, bwswk round sana nang hinwi media rok bai swngjakmani yagulo bo sao. Amo sana nangkha khe teibo sawi thangnai hinwi. Tei bo teibo Pushpa Banta Palace haya khe Raj Bhavan no twiwi bo kok saka. Amono swbaiya a jaga o 5 star hotel swlamna nai tongmani teibo development khlaiwi. Haikhe bo amono sao je amono gift hisabwi state government ni yago chini Bubagra song yapharmani. Amono nwng 5 star hotel o swlam rwkhe Tiprasarokni sentiment belai khe dukhu wngnai hinwi bo Bubagra sao. Tei bo Tiprasarokno violence khaiyawi, silai bai choba khlaiyawi chwng chini manthaino nanai hinwi Bubagra bo media rok bai swngjakmani yagulo bo media rokni thani interview rimani yagulo bo hai hinwi sao. लेकिन अकॉर्ड के बारे, हमारे लैंड राइट्स के बारे, हमारे लैंग्वेज के बारे, हमारा आर्टिकल 2 एंड 3 के बारे, हमारा upgradation of TTAADC के बारे, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के बारे, सीट्स के रिजर्वेशन के बारे, हर चीज़ में जो हमने बात किया है, हमने उसके बारे बात किया है। और हमारा कोई भी डिमांड, हमने कोई भी डिमांड से हम पीछे नहीं गए हैं। Third round meeting होगा 2 महीने के बाद, उसमें भी बात चलेगा। मैं आपको एक ही बात बोलना चाहता हूँ, I am not worried about Tipra Motha Party. I am more worried about my people and I want something to be given to my people. And if we have to work and give something to our people and the people of Tripura, then we have to rise above party politics and think about community development. So I have spoken about that. कितने राउंड लग सकते हैं ऐसा बातचीत? मरते दम तक मैं बात करूंगा, जब तक हमारे लोगों को कुछ ऑनरेबल नहीं मिले। सोल्यूशन अगर चाहिए तो ऑनरेबल होना चाहिए, बराबर का होना चाहिए, सम्मान से होना चाहिए। सिर्फ पब्लिक को दिखाने के लिए आप एग्रीमेंट करके साइन कर दोगे तो नहीं होगा। एक अच्छा बात है, देखिए, सेंट्रल गवर्नमेंट को भी मैं, मिस्टर मिश्रा को भी मैं thank you बोलना चाहता हूँ कि आईपीएफटी और जब लास्ट गवर्नमेंट में एक मीटिंग हुआ था तो 5 साल में शायद एक बार मीटिंग हुआ। आप देखेंगे कि हमारा पिछले 2 महीने में, 3 महीने में दो बार मीटिंग हो गया है और 2 महीने बाद और एक मीटिंग, मतलब कि मीटिंग चल रहा है, सीरियसली चल रहा है और लॉग जैम में नहीं है। I thank the Government of Tripura officials also, I thank the Ministry of Home Affairs and मैं आप लोगों को एक बात बोलना चाहता हूँ, I will not compromise on the future generation of Tripura. That is not who I am. I will keep on fighting and demanding maximum for the next generation of our Tiprasa.